Tere! Meie oleme Gustav Adolfi Gümnaasiumi reaalloodusteaduste õppes õpilased ning selles õppefilmis räägime teile võrkpalli põhitõdedest. Koos käime läbi kõik olulise selleks, et teie järgmised katsetused võrkpallis mõõduksid edukalt. Esmalt käsitleme võrkpalli ühte kõige olulisemat osa. Selleks on söötmine, ilma milleta ei saa võrkpalli isegi mängida. Üheks sööduviisiks on altsööt. Seda kasutatakse nii servi vastuvõtmisel kui ka kaitsemängus. Kõigepealt vaatame altsöödu kätetehnikat. Käed on sirgelt üksteise kõrval, seejärel paneme käed üksteise peale ja lükkame pöidlad kokku ja surume rammed alla. Järgmiseks ülakeha asend. Õlad peaks suruma natuke ettepoole, see aitab palju paremini kontrollida. Nüüd vaatame jalgade asendit. Jalad tuleb hoida kõverdatud, üks jalg eespool kui teine. Keha asend peaks olema suunatud ettepoole, mitte sirge ega selja taha. Altsöödu puhul on oluline see, et kätega palju ei vehitaks, käed lihtsalt saadavad palli. Kogu töö teevad altsöödu puhul jalad. Jalgadest tõusab mängija üles ja suunab jalgadega jõuga palli edasi. Oluline on palli tabada ka õige kohaga, ehk mitte pöidlade pealt, vaid käsivarra pealt. Teiseks sööduviisiks on ülaltsööt. Ülaltsöötu kasutatakse eelkõige tõstmisel, kuna ülevalt saab sööta kõige täpsemini ning hea tõste on eduka rünnaku eeldus. Harvemini kasutatakse seda ka servi vastuvõtul ja kaitsemängus. Alustame ülaltsöödu tehnikaga. Käed tuleb panna enda pea kohale ning moodustada käelabade vahele kolmnurk. Nüüd on vaja käelabad viia üksteisest umbes 10 kuni 15 cm kaugusele ja suunata randmed veidi enda poole, tekitades palli jaoks pesa. Järgmiseks jalgade asend, mis on sama nagu altsöödu puhul. Jalad peaksid olema kõverdatud, üks jalg eespool kui teine. Söödu alghetkel peavad nii käed kui jalad olema kõverdatud ning söötes peavad mõlemad samal hetkel sirgeks minema. Nii alt kui ülatsöödu üks kõige olulisemaid asju, mida meeles pidada, on see, et suur osa jõust söödu jaoks tulebki just jalgadest. Järgmiseks selgitame enim punkte toova elementi tehnikat võrkpallis. Selleks on löömine. Alustame jälle korrektsest keha asendist. Löögikäsi tuleb viia kukla taha ning teine käsi sirgelt enda ette, sest see aitab lööki suunata. Keha peab olema avatud ehk tuleb asetada vasak jalg ettepoole, et keha vasak külg oleks võrgu poole. Nüüd palli lüües peaks kogu keha koos kukla taga oleva käega liikuma ettepoole, et palli jõuga lüüa, mitte lihtsalt paitada. Tuleb meeles pidada, et ranne tuleb panna pallile peale, kuna sellega saab suunata lööki. Kui eelnev löögitehnika on selgeks õpetud, on võimalik juurde lisada ka löögisammud. Paremakäeline ründaja alustab parema jalaga, vasakukäeline teeb kõike täpselt vastupidi. Liikuda tuleb alati üle kandade, mitte ainult pöidade peal. Enne hüppe alustamist tuleb liigutada ka käed taha, et saaks hoogu juurde ning üles tuleb hüpata alati kahelt jalalt. Löögi juurest jõuame järgmise olulise võrkpallielemendi juurde. Võrkpallimängu alustatakse servist ehk pallingust. Kõige lihtsam on kasutada selleks altservi. Altserv algab õige asendiga, kus vasak jalg on koos keha raskusega eespool ning löögi käsi on taha sirgelt välja sirutatud. Pall tuleb asetada vasakule käele põlve kõrgusele. Seejärel tuleb parem käsi rusikasse panna ning hooga ette tuues palli korrektselt keskele tabada ja see teele saata. Servi sooritades on oluline tähelega panna, et servi joonest üle ei astuta. Viimasele viskame pilgu peale blokeerimisele. Blokeerimist kasutatakse võrkpallis vastaste rünnaku peatamiseks. Ning isegi, kui see igakord ei õnnestu, aitab blokk kaitsemängijatel platsi peal õiges kohas seista, et palli edasi mängida. Kehakaugus võrgust peaks olema selline, et pannes kõverdatud käed enda ette, puutuvad küürenukid võrku. Blokki hüpatakse koha pealt, võttes kätega hoogu. Käsi tuleb hoida sirge pea kohal, üksteise kõrval nii, et peopesad on suunatud palli poole. Oluline on kogu hüppe vältel hoida käsi pinges ja sirgelt üksteise kõrval, et vältida vigastuste teket. Blokis tuleb maanduda samal kohal, kus toimus ka üleshüppe. Edasi ei tohi lennata. Sellised on võrkpalli põhitõed.
Nüüd saate oma uusi teadmisi rakendada ka kehalise kasvatuse tundides, et aktiivselt mängust osa võtta.